Мы разные, но равные, зӕгъгӕ, ӕмбырд сарӕзтой хӕлардзинады хӕдзары. Мадзалы сӕйраг нысан – экстремизм ӕмӕ терроризмы ныхмӕ профилактикӕ. Фембӕлд ӕрныхас кодтой фӕсивӕды хсӕн сабырдзинадыл, уыимӕ терроризм ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ мадзӕлттыл. Фембӕлды фӕлгӕты ма бакастысты «Терроризм без маски», зӕгъгӕ, документалон кинонывмӕ. Акци аразджытӕ уыдысты республикӕйы адӕмыхӕттыты хӕлардзинады хӕдзар, социалон ногдзинӕдтӕ, компетенцитӕ ӕмӕ бархионты ӕхсӕнад, семӕ ма ӕхсӕнад Памир дӕр. Ачи круглый стол, тумбул стол ке кой кӕнӕм. Кой мах нӕ дзубандийӕй нӕ гъуддаг сабурдзийнадӕ туххӕй. Адӕм ачи бон ачи рӕстӕги кӕрӕдзей кӕронмӕ нӕ лӕдӕрунцӕ. Ма нӕ фӕндуй нӕ лӕдӕрундзийнадӕ, нӕ уарзондзийнадӕ кӕрӕдземӕ куд рабада, ма кӕрӕдземӕн ӕнхус куд кӕнӕн. Алли адӕймаг кӕми цӕруй, мӕнӕ ачи республики горӕти гъӕуи федар куд лӕуа, и ӕнцондзийнадӕбӕл федар куд лӕуа, ӕхгӕд ку унцӕ адӕм лӕгъуздзийнадӕ, фидбилизӕй. Еу, еу, еу туххӕй архайӕн ма уой туххӕй нӕ бабаддзийнадӕ.